Assalamualaikum guys, ketemu lagi kita. Kali ini saya akan menceritakan tentang lengkuas ya, lengkuas ya guys. Nah, lengkuas untuk obat batuk guys. Nah, ini dia nih, lengkuas ini dimasukkan ke dalam air panas, diiris-iris guys, lalu kasih jeruk nipis. Di situ setelah dingin lalu diminum guys. Nah, setelah airnya dingin ya, itu diminum. Nah, ini daun lengkuas nih guys, atau bisa dikenal juga sama orang Laos, namanya Laos ya. Nah, setelah airnya suam kuku, minum guys, insya Allah batuk akan cepat sembuh. Selamat mencoba guys. Oke guys, ini dia. Assalamualaikum.